Hello guai, dam kim tek hia? Dena i live bel phone battery bei pak kei na mate. Tun a zom a kicianin dotna mate hong nei ding hi ung ei maw. Ina i no zong i mipi lam panin zong mate na dotnopnate uh comment ah mate hong gen leu cin, hong comment na theihnopnate uh mate tua hong comment leu cin cih hong zasak nuam ing ei maw. Ina Muanlal, i nang mate na min kua hi a, na nu le na pa, na parents mate bang beh bang phung, na behna phung, na nu le na pa min, na behna phung mate. Ta khit ciang ina i hih martial art kua nong hilh hong pantah mate, hih ciang dong mate na tun theih nading kua hi hong pantah cih mate. A vekin mate nang le nang in nong ki introduce lecin. Lungdam ei, entute le ZNTV te, kei ka min Thiau Muanlal Guite ahi a, Kangkap khua, India ah maw, Myanmar tawh border kiangah na piang ina, ka pa min Kham Lian Pau, ka nu min Ngai Lian Mawi hi. Ko beh pen kha Guite beh, Paite nam, Zomi sungah Paite nam maw. Hi in, Lamka Churachandpur ah tu le la khuasa. A zawh ciangin martial arts ah hong introduce le hong makaih tu maw. I martial arts ah kong lut khak dan hi le tua, unaupa i ci zen, ei theihsiam ding ina, heutupa Master DC Khup, Zion Veng, Hebron Veng ka cina, Hebron Veng ah a teng a. Amah kha Shaolin, Lamka Shaolin disciple te lakah khat ahi a. I Grandmaster Sifu Khup nuai ah khangkhia maw. I aman kha 2018 kum lakin ah kona kimu kha uh a, hua kipan a na zil to ama kiangah. Oh. Tua hi leh 2018 a kipan a pen hih martial art kisin to maw, kizil to hi na. Tua lai nang kum bangzah khawng na pha? Tua lai kei pen kum 15, 16 lak vel kai dia. Tua 21 hi ding hi ta. Ei ciang 2000. Hi kum 15 lak khawng kai di. Tua hi leh tun na unau bangzah pha? Ko unau ka tam uh a, numei thum pasal li, sagih ka hi uh a, kei a nau tum ka hi. Oh. Tua hi leh maw i bang khat na khawh lo. Ina nang in na martial arts sinna mate, na background story teng nong gen thei dia, koi teng a sin, sorry. Lamka mate, kum bangzah sung sin ina, teng pan a Thai a zong sin ci dan khat mate. Tua teng nong gen thei dia nang in na background. Okay. Okay, cool. Thank you again. Kum 2018 a kha kipan i ci a, hua ina tua ka Master DC Khup tawh kona kimu kha uh a, 2019 a kha training hoih tak panpan maw. Ama nuai a kha boxing hi in, mixed martial arts, ei kei leh judo hi ta leh a tuamtuam a na sin in. Huai zawh a kipan amah nuai mah ah India le state tuamtuam ah kha kimawl, bangci dia, kidemna a va pai maw. Gold medal te khong bang ei kei leh silver medal khong kingah ina, hua zawh ina 2023 lakin ah i Thailand ah kikuankhia in Thailand ah kha i Muay Thai special deuh a va kizil cih ding hinte, a trainer, a sinsaktu ding a zong va kisin maw. A trainee bek hi loin, a student ding bek hi loin, a sinsaktu ding a zong, trainer ding, hua ding a zong va kisin. Tua hi leh i Lamka ah mate, nang i victory medal ahi leh, ahi zong a i belt mate, nang gualzawhna bang teng va ngah khin, tua na ngah khit teng mate nong gen thei diam? Ka ngah khit teng hong gen ding ci leng, tawmkhat kong ngaihsun ngai ding cin. 2019 ina i Manipur State Olympic ah kha judo ah ka first ever competition ahi a, hua silver medal va kingah ina. Hua zaw ina, Delhi a kha 2020 ina Pro Boxing Delhi Dwarka maw, va kisu ina tua zong lawhsam lai i ci dia, silver medal ngah lai in, lawhsapna tawh lawhsapna hong kizui to ina, a sinman ding zong kinei lo in, hucia sinman ding nei lo hi lailai, lawhsapna ngen in hon vuk to ina, huai zaw Imphal a nai zaw deuh ah Churachandpur kiang cin a kha Imphal ah i kidemna tuamtuamte va kitel to in, huate zong va kizo, huate cu va kizo hamham ta cih dih inteh. Gold medal khat, thum, li va kingah ina, i title belt khat kingah thei maw? Title belt. Title belt tua i ngah dandante ha. Eite khat title belt hin cin. Eite khat a masa pen dinga ka career de va kingah kha. Hua pen kha, ei mite i ci dia, ei mite tawh Meiteite i cia i kibuai malam uh ahi a. I tournament, a bang a le tournament min kha China Ba, i China Ba hin cin, hua kha ei mite mi nih title fight kinei kha hin cin. I kei tawh i sanggampa i Khua Khua Son mah, ko gelin kha title fight tang ka hi uh a. Huai zawh ina 2022 ina, Delhi ah, New Delhi ah kha title fight dia khat va kipai nawn ina, hua leng Pasian hoihnate ziak a kha vualzawhna va kitang nawn maw. Tua kam, belt khat ngah leuleu ina nih kinei ta, tua tawh hia pen tawh thum hi ta maw. Ahi hanga gold medal kha sagih khawng kinei ta ina, silver medal kha nih kinei ta. Tua teng khawng hinteh, tu tana achievement i ci dia mah muh thei a, a bang khat title belt le medal om teng mah. Tua le belt pen thum bang ngah ta ina, gold medal pen sagih mate. Tua lo silver pen nih. Ka lai sai. Tua le na kitup khit bekbek zong pen, match pen tawm, puai pen tawm nawn vet lo ding ahi ve mate. Ina na kitup khit bekbek match pen bangzah khawng a pha tam? Total. Match ka kitup khit pen bel 10 le, a gawm khawm vekin a 20 vel pha ta ding hi ve. Na thupi ngel ve mate, tun nang kum 20 bek pha pan mate. Kum 20 bek pha a, hi dana hi puai mate, i puai bek bek pen 20 bang tum khin cih pen mate. Bang ci dia, zahtak huai le mate, appreciate mahmah e maw. Zahtak huai le bang ci dia, thupi mahmah ci maw, tua hong gen nuam i ngei maw. Ina, in hi martial art tawh kisai, tutung, tuni pen, i gualzawhna pen mate. Ei bang, hih Malay sum 1000 2000 khawng bek ding sa e. 1000 2000 khawng bek ding sa in a dika pen in, a belt mahmah kideih mate. A min kideih ina. Tua pen en 1000 2000 bek ding sa ina. A hianga pen, a den cianga a gualzawhna hong om toto khit cianga pen 90000 hong hi mawk e maw. Tua cianga ko zong pen ka mittang uh lawt khedek zah liang a gau. Gau ina, ha, cin na khawt khat nih, huh se ya thang tang tei. Sim kik e um lo. 90000 khawng hin te ci huh se ya thang tang tei. Tua dana sim kei thang tang, tua dana hin sim cih taka sim kik kei e maw. Ina, ka ci cianga, ka mit uh zong pen, ko mi si tang ko ma yong ci, i mittang nangawn, i mit a i muh nangawn zong um zo pak lo ci mai ni. Na tam lo mahmah i cianga. Ina, ko zong lamdang sa lua gau kei e maw, zong lungdam lua e maw in. Hih, tak hi cianga hih kitupna, ci mai ni hih tuni bekbek kitupna. Ka muhnate sungah zong pen, round khat, round nih, round thum bang kitum hi vet lo. Setkan a masa pen, a masa puai pen, setkan 30 a vit, vit, vit sat. Lut in tum suk mang ziau, tum pai mang in man ziau. Ena, final bekbek zong pen i setkan nga bek hia? Setkan 10 sungah vik ziau e lawmpan. Tua hi na hih pen, ko lamdang sa lua e, a bang cik tua tum panin a gualzo man ziau cih pen e, mate, upai lo liak, miracle e, lamdang sa lua e, maw ka la ci. Ina, bang ci dia, hih, nang hi skill cih pen, mate, nang hi na skill pen, longwa, bang ci, is a very amazing taktak e, maw. amazing talented cih taktak hi in ah, tua pen ken bang bel surprise lua e, kei a ding a ka muh cialna hi in ah maw. In ah, hong kipakpih mahmah hang ei maw, Zomite tang in ah. Tua hi in ah, i mailam ah e, i nang, bang dan a na kalsuan ding mate bang gelna na nei a? Tua i heutupa nung question pen ka dawn ma deuh in ah, i thil khat hong gen nuam ing maw. Tua kimawlna pen tuni a i vuak a zawhna pen kha miracle a cih mah bangin ah miracle hi taktak hi. Ka lut ma ciang ka thumna, a ging lo a ka thumna pen khat bek hong gen ning in, tua pen kha kei chauh hi lo, i a kuakua in ah, i naupang ei kei leh upa hi ta leh, bang hiam hih ding ciangin ah tua dan in ah thum thei leng, i bang a ci diau Pathian in ah hong dawng diau cih kha, ka ngaihsutna khat a om ziakin ah maw. Ka thum dan bel, Topa ring sungah lut ka hi ta a, i ka hih theih, ka hih theih om nawn lo ahih ziakin ah nangmah, nang hih theihna chauh hi ta hi, nangmah kinga ta ka hi cih kha ka kilatkhiakna hi a. A ziak bel ken ring sungah ka va lut ciangah ka skill va saw dek hi lo ing a, kei hon siampa i kei leh hon bawltupa min pahtawi dia lut ka hih ziakin ah kei hih theih, kei hatnate suangah va lut hi leng kha kisa thei ding ei kei leh, Pathian min pahtawi kha lo ding cih ka theih ziak amah mah, thuneihna le vangliatna kipiakhia maw. Tua ziaka Pathian in kha miracle hong sai diau ka ci a. A ziak bel ken keimah thahatna dingin bel second 10, second 10 tum cia match nih zo cih bang cu, kei le kei zong ki-um lo e maw. A hang bel ka career sungah tua dan om kha nai lo. I training kha hoih tho, ahi hanga kha Pathian miracle pen kha thupi zaw sem maw. I tua hangin ah Pathian kiangah, thupina i pia. I ka thumna pen kha kong repeat thak diau ahi zaw a question dawng ta ding. Topa ring sungah lut ta ding ka hi a, ka hih theih a om nawn kei, nangman, hia kipanin ah i thuneihna ang nei ta in maw. A hang bel, tun bang office kai dek kei ve. Topa office ka tung ta a, tua kipanin ah nangman, thu hong nei in ci leng, i office kaina ah nekguk takgukna i kei leh thil hoih lo hihna kha piang lo ding e. A ziak cu Pathian in, Pathian kha a thunei dia kipiakhia ta i cianga maw. Tua dan a thum thei zel leng maw. I maban a, planning i pen kha i dawng ta dia. I tu tunga i kimawlna uh F3 Strike Championship a nei pan kha i kimawlnate hong na en a, i hoihsa i ci diam a, Pathian vualzawlnate i tangto zel a. Indonesia kha November tu kum a kha One Pride Fighting Championship a kha kisual dia kha, hon, bang khat contract kha hon na bawl uh ahi a. Huai pen bek kisign nai lo maw. I a contract hoih taka sim phot dingin, bangzah lawh ding ei kei leh bangteng, ei lawkna ding ei kei leh bang tupna a cihte pen hoih taka thei ding. One Pride pen khong gen thak leng Indonesia ding a kha a lian penpen hi in ah, i hua pen a bang ei bang va kitum thei leng, i Zomite ei kei leh i Topa Pasian Jesu min pen thangsak semsem hi ding hi hang maw. Tua pen kha a future a nai pen a i planning om hi in ah, a mabante bel awl in ah i hun om zel dan in ah kidong to leng maw. Okay, tu kum sung November kha in ah Indonesia ah i MMA mah maw. MMA va tum ding hi maw guai, thungetna phawk ni maw. In ah comment te zong pen i na en ning ei, no mipi lam pan na theih nop, na dot nop khong uh om a le mate, ong gen vo, ong gelh vo maw. In ah dot thei ei maw, phone ket cih zong pen, mipi lam pan bang thu ong gen, bang dotna khong om mate, tuate khong i om khak le cihna tawh, hia a kigingsa om hi ngei maw. Ya, Billy Kim in i he, na theih nop khong om a le, ong dong o maw. Ya, ya, dot thei ei maw. In ah, tu laitak pen i dotpi ding teng mate. Na gen nop dang om lai na. In ah. Ka gen nop khat. Ka gen nop khat ong gen ning in ah, i tua pen bel kimawlna lam kia tawh kisai hi lo in ah, i kingaihtuah, i ci diam a, maban a khangthakte, kei kia hi lo in ah, i sanggamte tuamtuam. Hi sport lam sese hi lo maw. Line khat peuhpeuh ah, i hong pai football bang ei kei leh, i sport ci tuamtuam hong paite zong, i a hanciamna uh en in ah, i bang khat bang ci dia, a cihtak nak uh leh kha i sangpi tung thei ding uh hi cih kha ken ka muhdan ahi a. Huai zawh ciangin ah ei lamah i ngaihsang uh ahih leh a tangpi a kei muhdan, a selfish le a gensia dan in hon ngai kei un lan. Kei muhdan gen dek maimai ka hi a, dik lo leng hi thei ka hi, ka dik ding ka ci kei a. Himah le kei muhdan in bel a lai lam, a laisim lam kia kha kipak ta bang a. He sport lamah leng nek zong theih ahih lam kha kiphawk khia taktak nai lo hi diam a cih cu ka thei kei a. Hiai organization tuamtuam in bang leng mi i kipahpihte kha football pek siam ei kei leh hiai i laisim a sepna thak mu cihte khong hi lel in cin. Hiai ko a mixed martial arts lam kha local khong in hong theihpih leh uh ci hi lel in a maw. I tun bel Churachandpur ah i Zomi fighters kha hoih taktak, siam taktak, khangthak mi thum le li om uh e. Huate zong i attention ei kei leh sponsorship bang kipia zo hen la, amau bang leng hoih takin ah mun tuam i ci hiam, gamla lua hi kei leh leng gym hoih deuh khat India sung mahmah leng om ding ahi a. Huai lo a leng gampua a nai pen hiai a Thailand bang ah training kum khat phial, kum khat zen ahi kei zongin kha guk tan khong training pia zo leng kha i ei Zomite a ding a khangtohna khat hong hi ding. Amau pen kha ahi hang a hiai criteria ding a ka deih mahmah cu huai sponsorship mu thei dingin bel a siam penpen ahi tho dia, ahi hangin a khalam kician zong ahi ngah kul ding. A ziak bel i gam tuam gam dang a om hi ciangin ah i temptation hat maw, khemna hat ahi ciangin ah khemna do zo lo, do zo ding a cu i mihing hatna kido zo lo in cin piangthak ngai. Huai a piangthak lopi a gam dang a i sponsorship a va pai leng le va kipuksia tho di. Huai sum a maimai a va kizang kha tho di maw. Huai ziakin ah hoih taka thoroughly screening khong bawl dingin ah hoih cia talented mahmahte bang sin ah sponsorship mi khat in a piak ding cih nai kei le leng organization tuamtuam kigawm khawm a, huci dan bangin ah kisponsor zo leh cih bang duhthusam leh ka hon gen nop pen ahi. Okay. Ina, lungdam ei maw, i hi tanga comment khat a pen, nang bang hun ciang hih Mali sungah, Mali gam sungah mate bang tan vei na om sawm a? I Malay gam sungah bel sawt om sawm keng, zing ciang, zing hal, kar khat a sawt pen a om ding, a kimawl ding maimai hong pai kei ciakin maw. Tua ka kimawlna owner ten kha gym hong thak un cin ua trainer di khong bang, ei kei leh thil tuamtuam hon gen neuhneuh ua, himah leh tuate kha i cia ngam le khat thuak kih thei nai lo, i cia ka ni sawt ka om kei di, ni thum ni li khong om lel ding. Okay. Ina, hi na kholo. Ina, na kholo. Ya lom den. Okay. Tutung na sum ngah tom mate. Bang teng bang danin gelna na nei a, bang danin na zang tam ci ei a. Mipi khat in a lawmte. Ku Kim a cin maw tuang dong sak ei. Okay, here is something I wanna make it clear. So, yeah, i gen ciang uh tua khat om ei. Tua a sum na na muh pen uh kha, a board a hong takkhiat pen uh kha, a prize money dan ahi a. Himah leh ni kei khut a kha, a huai a board pen leng pe nai kei ua, a cash in leng pe nai kei ua. Basically, that means it's not my money right now, all right? You have to understand. I'm not a lakhpati, lakhpati hi lo ka hi. Unless the money is in my hand, I cannot claim I'm the owner. Okay. So tomorrow we're gonna see if that money is mine. Zing ciang a kha, sun ciang a kha, i a promoter te tawh kimu ding ka hih ziak un, hua pen ka khut a hong piakkhiat uh leh, ei kei a check hiam a hong piak uh leh kha, kei a hi pan cihna hi. Huai mah, post tampi leng inn lam a bang, Lamka lam i ci diam ah Facebook ei kei leh WhatsApp khong ah ka na mu a, post tuamtuam ah kha calculate sa in na koih uh a, na fel thei mahmah uh a. Calculate en bang cu bangzah pha cih leng kithei lo ahi a. Calculate sa diam in ah na hon khak uh a. Kipahhuai mahmah hi leleng. A sum pen kei khut a om mah kha kei a hi thei nai lo. A ziak cu kon gen ciang ding. A contract a ka kimawl lai un kha, ka gelh lai un kha, a contract a kha 2000 ringgit chauh ahi. 2000 ringgit chauh ahi a, hi mah le tu 90,000 ringgit hong kilak ei cu. Huai pen kha a prize money mah bang mah le. Hi leleng kei khut a hong lut nai lo, huai ziak a kha, it's not my money yet. Please understand. Okay. Tawm khat hong hilh, hong gen kik ning maw, pawlkhat na tel lo om kha in cin. Tuni a sum, tuni a sum ngah pen mate, a sum mala pen ngah nai lo. En a thu a pen, a min a pen, tua dan a ngah ahi a ngah pen, aman pen, a sum a ngah nai lo in a, zingciang ama i sponsor mate, ama i a thauh panten maw, i pe pan ding in a tua pen, a lai sung ahi le pen, a contract hi amau i sa choh sung ahi le pen, 20,000, mate, 20,000 bek hi dan hi in a, tua pen, tua lo bangzah pe ding hiam cih bel ken ka thei nai kei ci. Zingciang in a, ka ngah ciangin kithei pan ding hi ci. In a, khat in, Tuesday ni ciang, Zomi Lengthe final hi ding in tua ciangin kihel hamtang in ci a, pray ta tia audience ten khat in maw. Okay, okay. Tua khat hong ngen ei maw, pray ta ten. Okay. In a, na kituppih lak, na hih na match teng lakah, match bangzah na lel a? Ya, event pen a maw? All career, from career. Career, yeah. In my career, I think I, ka zawh loh kha, ka lelh kha, khat, nih, thum. Thum bekbek hi. Puai 20, total 20 mate. Career, your match campaign, all. 20 lakah puai thum bek lel. In a, lel bek hi maw, puai thum bek a lel hi na. In maimai lo maw, a hat mahmah le, a hat mahmah le, a khauh mahmah. Mate. En. A lungsim zong picing mahmah. A lungsim zong picing mahmah, ci ei. Ya. Tua hi na, i comment khat in, na guh bing hiam ci ei. Guh bing bel thei kha ngei guai. Hong gen diau lo. Guh bing a cih pen kha, khenkhat in kha a theisiam lo na om dih uh a. Guh bing means a bone without a bone marrow. I think that is what we call guh bing. Bone marrow kha tawm zaw cih, i cih diam, aksa bel, aksa khong i nek ciang a sung a hawm ve le maw, sa khong. Hua a sung hawm om lo in a guh bing a cihna uh, hat a cihna uh tawh kibang len in cia. Lungdam mahmah ei. Okay. In a, ONE Championship mate, na tup sawm hiam ci. I ONE Championship pen kha ultimate dream i ci dia. Ultimate dream i cih ciangin kha ka ut pente lak a khat mah. I a ziak bel a sia a dia kha a lian penpen hi in cin. A pay le hoih in cin, a ciang a sport a ei a ding a kha naih le gamla lo. Huai tua hong gen sau zual ning, UFC va tum ding ci leng, UFC tupna ding a kha USA khong, kei le Europe gam khong a om ngai ta ding e, ei a ding a. India a pan va ciah pen kha sum tam bei lua. Sponsorship tampi ngai. Nong sponsor peuh le cu UFC zong try peuh ing. Okay. Nong sponsor kei uh le cu ONE Championship zong ei a ding gamla mahmah ding hi maw. Bangci tukin siam leng zong sponsorship om lo a kha hua tan kitung thei ngei lo ding ei. Sum a kipan ahi ziak. Sum kha poimawh in cin. Sponsorship om le bel, kha pet zen zong pang ma miang. Okay. Tua a gen, a tel lo ta ding tawm khat hong gen kik ning ei maw. I ONE Championship khong pen ka ut pen hi, tua in a hi ONE Championship bek lo UFC nangawn zong maw. Tuate nangawn zong pen ka ut pen hi na, a hiang in a sum le pai kisam maw. I mipi lam pan in a nong support a nong i thauh pan mate, nong thauh pan zawh nak vua le i kha pet liangin ka pang ding hi ci ei guai. Hi na amah i UFC khong, ONE Championship khong a tun theih nading pen ei mipite sungah om hi ei maw. I mipite khat hi a, hi dan a talented mate, siamna a nei khat pen Hih One Championship hih leitung level a tup zawh nading a pen sum le pai kisamte pen i vekin a mate pek khat pek nih ta bang panpia huh leng bang pen a gualzawhna nei dia ua One Championship belt bang mate UFC belt bang a ngah zo ding hi ei cih hong gen nuam ing ei maw. Ina in nang i hih Zomi Lengthe ah mate a lasate na ngai, na ngai ni ha? Hih contestant te i competition pen. Ngai bel ngai nuam ing, hun bel nei keng. Zing I'll try to go final. Final ciah a mun ah va hawh sawm ning ei. Okay. Na khaw lo. Man kizaih gawp nuam hang ei ci ei maw. Tua ciang ya lawmten thaw thaw ni na. Tua i final, Zomi Lengthe final ciangin a va pai lai ciang mate. Mipihten man kizaihpih ziahziah in ci. Ina Suan Mung maw, Zomi hih bang hong om pen angtang hang ei, mailam ah a kituppihte zo den hen ci, thupha pai ngei ci. Lungdam ei, lungdam ei. Ina. Ina. Tia, Khup Suam Tung No ai lai sai. Kitum lua ding e, aman hun nei lo ai ciang a. A kitum nuam lua kei bang ka khut a thak e maw. Ina note gel zong kitum sin vua cia, a kitum nuam lua e. Tua hi na, amah hun nei lo ai ciang a, ei zong i nasep tawh hi na, hun kinei lo cio. Tua hang a tung. Tun mahmah zong khut tawm om le kitum nuam e, a hiang amah gim lua tai ciang a hehpih maw. Ok. Thawng No in maw. Hih Malaysia boxing kitumte, nang i na muh dan le na i motivation mate hanthot han nang gen ziau le cin. Hanthotna maw? I thapiakna. Oh, Malaysia boxing kitumte, ei mite maw? Ei mite. Oh. Thagotna maw? Motivation. Motivation. How you see them and then how you, and then you, after that you Okay, this is the only motivation I can give you. I want you to train consistent and never skip the training class and take care of your health, eat well, sleep early, read the Bible, pray, then go. Then you're gonna win. And if you lose, that means it's not about God, it's about how you train. All right? I zawh loh ciangin bel i Pathian ngawh kei ningin maw. I zawh loh ciangin bel ka training kisap man hi ei ci ningin. I zawh ciangin bel Pasian ziak hi ei ci ning maw. I zawh ciang bek Pasian phat ding, i zawh loh ciang Pasian va blame lo ding. A mawh khuksak lo ding. Okay. A mawh khuktu ding pen nang training siam loh ziak hi lel, nang training hoih loh ziak, na skip ziak, ei kei leh na consistent loh ziak ci ning maw. I na zawh ciang bel Pasian in kitum thei ding a damna hong pia, tha hong pia hi ziakin ah Pasian kiangah kipahthu gen mangngilh kei uh maw. Okay. What is your favorite food? Favorite food, ei pau in kha geleng gotuai tawh. Kei zong gotuai limsa. Pateh tawh. Oi, kei zong limsa. Ankam pok tawh. Bang le. Huai teng, bekan thu. Bekan. Bek an kam thu. Gotuai and vai teng hi. Ei, na muh dan gotuai khawng, an kam khawng mate. Tuate khawng hi a man nek theihte ah limsa ci ei maw. Ina UFC One Championship pen bangci muh na hiam? Na khua lo. Okay. UFC le One Championship pen maw. Koi, tuate gel a nang kitelsak ding le koi na ut zaw a? Tu le tu in bel hong kitelsak ding hi le ut thu in bel UFC ut ding e. A ziak bel a sang pen pen e cian maw. Ai hanga tupna, upaten cin thu khat ana gen uh e. Tupna sang le kiatna sang ana ci uh na. Tua pen ei tawh kituak lo ding zenpi, i theih zenpi va tup teitei zong khelhna khat hi na maw. Tua hangin ah kei ut dan bel i One Championship khawngah ki-compete phot dingin tua zawh ciang UFC khawngah kalto leng cih cu a process a pai ut dan hin. Hi le zong tua hong kipia ding, hong kipia pah ding hi le UFC paisuak ngal leng poi lo, a stage a sang penpen ahi ziakin a huai pen ut huai pen mah. Tua le maw, i MMA ah na deih fighter, na favorite fighter kua hiam? MMA ah ka favorite fighter cu, ken ground game ka siam loh hanga cu Khabib ngaisang in a maw. Tua zawh ciang i Khabib ka ngaisang ziak pen bel amah Muslim ahi ziak hi lo in a, a kingaihniamna, a humble, i ci diam ah, a humbleness, a kiniamkhiakna pen ngaisang mahmah ing a maw. Huai zawh ciangin ah i McGregor i ci diam ah, McGregor kha i crowd, ei kei le fight a zuak theih dan, a sell dan, fight selling khawng siam in cin. Fight selling i cih ciang kha mi entertain siam. Ma, mi entertain siam ah ciang kha min en nuam un cin, mi en nuam hong tam ciang a ticket la tam or subscriber tam, huai ciang a sum mu. Ma, huai pen kha amau McGregor, ei ziak bangin a ticket 1000 bang kizuak leh tua teng ei kiangah commission hong lut ding ma. Huai ziak a kha a tuam ciat, ngaihsang dan tuam ciat ci ni. Okay, keep grinding, never stop here, aim for bigger, ci ei. Lungdam ei maw. Ina, nong dot nop khong om lai leng gelh lai bo maw. Khatvei hong nui ve, hong nui ve le guys khong ci. Tawm khat nui piano na tok khong, na tok khong a sak khat. Dena ken ka muh ci la. Dena ken ka muh ci la, ha tok sa e. Ya, i siapa nong muh tunga kha ka ha tok design cin. Dak hong dak, ci dia, ei Paite pau siang se ding gen le, kha dang ze non dak in cin. E tau ngen na hi a. Ken bang en ei dio, i cih sim le, ka ha en na hi a. Ka ha kha, ka ui ha te ke sau in cin, ya te kha, khup sim ma, mai za ke kha. Ina, khangai bo, ina, Messi or Ronaldo ci. Football lunglut kei veng aw. Okay. Football lunglut lo ci. A sum tinga banga zang ding thei nai lo maw, tuate pen bel. Sum tin kan. Nge. Interest thei peuhmah tam zong tam ai cianga maw. Interest. Bang ci le zi neih sawm ci ei. Mei, ka nungak nu pen a man hunhun. Kei ut dan a bel, 30 lak khong, ei kei le 28 lak khong kinei le. Huai lo a cu ka nungak nu a man hunhun. Ina, lawm ngai bel nei khin maw. In amah i a ut pen, amah i a ut pen, kum 30 khong a phak ciang, zi nei pan ding cih khat. Ina, i tua hi e. Ina nungakte ding pen lamet om nawn lo phot lawlaw se. Zomi Lengthe hong pai ciang a khabat hong paipih leh uthuai tak ei ci. In hi belt. Na belt pen maw, tua ciang hong tawi le cin. Tua pen mi nih in hong genna hi ta in a maw. Tua hang a. Malaysia sungah maw. Okay, okay, cool. No problem. You can go and bring there. Yeah, yeah, no problem. 29, 29. Tuesday. Okay. Kei zong nang dan ut bang cing leng. Don keimah ci maw, tua dante pen maw. He wanna join those kind of competition. Okay. So, tua dante pen no lam pana pen gym na kimawl kul. Maw hi martial art pen no basics pana pen kum tampi tak kha mah hi dan ciang tun nading pen a kum li kum nga bang mate. Nisima pelh lo la kho ul tak zena mate. I kimawl ngiatngiat mah cianga pen a kisiam pan hi maw, tuate ni khat ni nih, kha khat kha nih khong tawh a kisiam hi lo hite pen maw. Okay, nang i na sanna pen feet bangzah pha? 5.6, I think 5.6 feet. 5.6 tu pel zek dih le 5.7 pha lo ma. 5.6, we can say 5.6. Okay. Pi 5 le letmat 6 khong bek hi ei maw. Ina tua hi na ka phone battery zong bei dek ta hi man ina okay. Nang Zogam galkap na lut ngei na ci ei. Zogam galkap bel lut ngei keng, ai hang Facebook tawh pan zong kap kha ngei. Okay, Facebook pan bek maw, kap kha ngei ci. Nidang pek ci, tun bel Facebook zong zang nawn kei te mate. Okay. KG bel tulaitak a kitupna KG uh pen KG 56 ah maw. Pha ina. 28. Ni maw. Okay. One Championship kum bangzah ciang, kum bangzah na phak ciang na lut zo diam? Okay, very interesting. Very interesting question. A kum a kisim lo ina maw. Tua zong lut thei kei ve, bang khat hong sponsor leu cin, hong sponsor leu cin tua zong lut ding. Zing cia zong va kisual thei ding. Ci, ci. Tua pen ciamnuih hi maw, ahi hangin tu kum a zong kilut thei ding e. I link neih ngai ina promoter te kha hopih ding ina sum hong ngai ding ma. I sum, training man tawh a zawh cianga amau nuai a kha a promoter khat kianga bang, tun bang nang promoter hi ding maw. Kei nang kianga One Championship a kisual ut ing ci leng nang, a cih leh test na dia kha 3 months khawng vel kha na gym ah hon kimawlsak ding. Huai kawmkawm a kha training, sparring ei kei leh test tuamtuam hong pia ding nei ve. Ka physically fit hia, mentally fit hia cih khawng maw. Hua ka fit leh kisual thei ding. Kum 16 a kisual khawng om e. Kum 17 khawng om. 19, 20 khawng om. A kum a hi lo ina. I siam dan, ei kei leh i lungtang, ei kei leh emotional lam maw, i ready leh nak leh, zo sum le pai neih nak leh hi mai hi. Ina i tua a gen pen maw, sum kisam. Hina, hih One Championship khawng pen i lut nop a hih leh amaute kiang hih, ci mai ni, hih agent te maw, agent te kiangah va pai ding ina, tua pen amau i tua hih kusale te, hih tua hih One Championship tua kisai a za neite, a lente maw, tuate kiangah va pai ding ina, i tua tengah lut nuam ing a cih leh amau i banga gym ah mate. Sorry. Gym ah va lut ding. Ina kha thum sung bang, kha thum kha li bang maw. Amau va kimawl ding ina, tua pen, tua sung tenga pen test cih cianga, santatna mate, khat khit khat tong kilaisak ding. Tua khit ciang zong kimawl zo maw, kilai zo maw, ci dan mate. I kum tawh kisai lo. Ina hih pen, i lungsim mahmah zong mate. Kisam, i lungsim zong pen, i hat mahmah, i hangsan mahmah zong kul. Tua ciang i tha le ngal zong pen, i hat mahmah zong kul. I bang cia le a. Hih tawh kituak a, hih One Championship tawh a tum ding a, hih a yi chin i nei hiam cih mate, amau ong sit ding ina, ong test ding, santat ding ina, tua cianga pen i banga le, a kitum thei hi maw. Hihte zong pen kum 16 zong a pha maw. Tuate zong a tum zong 17 bek a pha zong maw. Naupang no zong a tum zong om e. In tua hin a dihka pen ei a dia pen maw, tua teng i tup nading, a gym ah i kimawl nading zong pen, a gym fee bekbek zong pen tawm man lo, sum kisam maw. Tua i ciang i mipih ten pen hih dan a sum le pai tawng panpih leu cin pen i tu kum sung mahmah in zong One Championship ah ka lut ngam. Kei lam panin a ka ready hi ci ei maw tua. Ina. Kiging mah ei maw, One Championship lut dingin zong mah te amah le amah zong kimuang mah ei maw. Indonesia zuan suak ding maw, ciah phot ding ci. Zuan suak lo e, i Indonesia pen November pek ding hi na, tua ma hi na, i Lamka zong phanuam ing, a zawh ciang i ka sepna, i ci diam Bangalore ah zong ka sepna, ahih ciang ka sep kul kik kul ding hi ziakin. A zawh ciang ina, i training zong ka bawl, ka hah bawl ngai nawn ding maw. Training pen bel thei nai keng. A mun, ka sepna tung phot leng, huai a ka manager te khong tawh kiho phot leng maw. I Indonesia bel direct lo ding, November pek hi. Tua hi na i, tua a gen pen Thai ah ciah phot ding maw. Thai ah ciah khit ciang Bangalore. Mate, Lamka ciah phot ding. Tua khit ciang a Bangalore pai lai ding maw. Bangalore amah i, a tintan, gym kahna. Ok. Na tintan kahna hi na. Ina, hih pen, tua i kigen pen, hih martial art thu kigen hi mate, minam vai gam vai khong pen, dot nang nei kei leu cin. Amah i, ci mai ni, amah hih martial art tawh kisai interview bek hi na, minam vai gam vai khong gen kei leu cin ina, hih pen ZNTV, mate minam bup khempeuh i channel ahih manin ah kei lam pan zong tampi tak ka ki, ci mai ni, ka polite tak a, yin yin ci ci, Kawlte pau li yin ci ci a, kong gen hi na, mate politely tak a kong gen hi na, ina kei page khong a, kei bangcia ka Facebook khong a, hih dan a nong kona kammal deuh pen, ong ko leu cin pen, bangci dia. Sung pai zen a ken zong kap kik ding e maw. Tua hi na, hehpihna tawh. Ahi lo kammal teng zang kei leu cin no zong mipil tektek mate. Tua ong gen nuam ing e, ina, nang na gen nop om lai na. Tua gen pen kha poimawh mahmah ina, ni nam sung gam sung a buai pen kha a thei lo kei om lo in cin. Huai zawh ciang a kei pen kha, i saptuam, i BCC, NDPN, Nekzon Nadohkan Pulpit nasepna nuai a pan hong pai ka hi a. Basically, that means I am a missionary as well. So, tua ka kimawl tungtawn a kha Pathian na sem ka hi a. Gamvai tawh kei kha kisai kha lo ka hi a. A vai dang sai ding na ci a nong dot nop uh leh bel Pathian thu kikup thei maw. I Bible thu kikup thei. I Bible thu, Bible pansan in a lecture ong lecture un poi lo maw. Tua gam buaina ahih kei leh gam thu gam vai, communalism thute pen kha kigen nuam lo. I a ziak bel, i nang Zomi ka hih hang a, ka sih ciang a bel Jesu in, nang Zomi hong ci lo ding. A zawh ciang nang Kuki na hi a ci a, hong na dong lo ding. Mi kua peuhmah i vangam le meidil a kipai ve, khat zaw samsam a kipai ding i ziakin communalism kha a hun, a gen di hun om in cin, a gen hun loh ding om ahi ci a na thei cian le maw. Okay. Ina i, lungdam ei maw, tua hong en mimal kim khempeuh i, Zomi bup in tha hong pia ung na cihsak o ci ei maw, ina i tua tha hong pia, hun hong pia a, mate, i na hunte uh, mate, i musuak zen a hong en kei mipite tung zong lungdam lua maw, ina tua hi na i man lo diam te. Bang e. We conclude? Yeah, sure. Okay. Tua hi na ka phone battery zong bei dek ta ina mate. All of us, we can. You wanna ask anything? No, right? No, no. Team, team, team. Team. Oh, ko introduce maw. Okay. Tunia kimawl hong ena Zomi pan hong pai theite lawm le gualte kha Siman Tuang le bang, Thawnpi hi ei, hong kilak uh ei, hong pai uh, hong pai uh. Hong kidawk uh, hong kidawk uh. Ko teng hi ung ei. Let's go. Okay, let's say good night together, no? Hey. Good night, guys. Good night, guys. Good night. Good night. Thank you, everyone. Thank you for ZNTV. Ko teng bek hi ung ei maw, no teng giak khawm ding maw ci. En aman Facebook zang kei maw, i Instagram ka, Instagram zang ei maw. Instagram. Okay. Maw. Okay. Ken tawm khat gen leng maw. Ya, lawmpa pen maw. Muanlal pen Pasian thu um mahmah khat maw. Tu ya a nungah Bible zong pua den maw. Ciang den kitup masak hileh, kitup last, kitup la final hileh zong maw. Man a kawm khat ah pai phei, a khut tuam tawh, a van teng tawh kithawi khin ta maw. Huk din, thu ngen. Tua mahmah bang cia le ka muh ciang, respect lua, zahtak lua, thupi sa lua e maw. Hih zahta mi tam kawm kala maw man, i bang cia le Pasian mangngilh vet lo maw. Tung a dangte, a dang gen mai leng, a dang ei mite khawng hi le pen forget, mangngilh lio a ci dan hi la. Ama tungtang pan i ka thangah mahmah na khat maw, ka etteh mahmah na khat hi ei tua. Ang hanthawn nuam ing ei. Lungdam ei. Ken nei ning ei. Tuni hong pai khempeuh, a bikin ah ZNTV te bang, huai zawh ciangin ah huai i Zomi Lengthe, Zomi Lengthe team te bang. Amau kha lamet phak lo in a hong uap ua, kipah thu ka hon gen thak hi la. Ka pai masak in ah kei kia khatang sawl bang ka hei a. Himahleh tuin bang a, i group picing tak le i heutu zahtak huai mahmah te na hong pai ziak un ah kipah thu amau tungah ka gen thak hi la. A ziak chu hiai hici hun khong a kha support ei kei leh, i manpower ei kei leh a mi, audience laka zong i mel theih deuh om leh nuam se ai ve maw. Miracle ahi kawmkawm in ah amau ziak a zong hat hi ning. Kipak om e. Okay, okay. Khawl ta nung ei maw, khawl ta vo ung ci liang ei le. Ina, lungdam ei le guai ci ni ei le maw. Good night. Mangpha man ni ei le na vek vua.